Rebus air. Masukkan jahe merah. Opsional jahe biasa juga boleh. Lebih bagus lagi diparut jahenya. Bawang putih. Batang serai. Garam. Gula merang atau gula aren. Aduk sampai mendidih. Kalau sudah cair gulanya, angkat, tuang ke gelas. Tambahkan perasan jeruk nipis. Lebih bagus lagi tambah madu. Aduk rata. Siap diminum, hangat-hangat. Minum 2 kali sebelum tidur dan bangun tidur dalam keadaan perut kosong.